Tere! Tänases Digitarga saates räägime me äride vee teenusest. Ja minu tänaseks vestluspartneriks on teenusejuht Raul. Tere, Raul! Tere, Katlin! Räägi natukene täpsemalt, et mis teenus see äride vee teenus on ja kellele see mõeldud on? Äritelevisiooni teenus on mõeldud kõikidele äriklientidele, sõltumata sellest, kas neil on üks TV, ekraan või mitu ekraani, kas nad näitavad seal oma töötajatele või oma klientidele nii telekanaleid kui oma sisu. Nii et tegelikult on mõeldud see kõikidele äriklientidele. No, suurepärane. Aga võib-olla too välja mõned erinevused siis, et meil paljudel on kodus TV-teenus olemas, et mille poolest siis see äri-TV-teenus erineb siis sellest eraklendi nii-öelda TV-teenusest? Ja me oleme proovinud võtta siis kõik, mis on hea teli ja eraklendi teenuses ja siis muuta seda ainult nii palju, kui me arvasime, et ärikliendile on tarvilik. Ehk siis teisiti on see, et ärikliendi pakettides on vähem kanaleid, kuid noppekanaleid on sama palju, mis tähendab seda, et ärikliendi puhul me eeldame, et ta ise teab, millised kanalid pakuvad huvi, kas tema töötajatele või siis tema klientidele ja ta valib nende seast, et ei pea olema kümneid kanaleid, vaid pigem vähe, aga täpselt need, mille vastu on siis vajadus. On need siis muusikakanalid või spordikanalid, et selle üle otsustab klient, ehk siis põhimõtteliselt see märksõna on paindlikkus. Teiseks, mis on oluline, on see, et ärikliendile pakume telekanaleid alati HD kvaliteedis. See tähendab seda, et ei ole vaja midagi ekstra valida, ei mingid kanaleid, ei pakette, vaid kui telijal on olemas see kanal HD-s, siis klient ka selle lisatasuta saab HD-s. Suurepärane, ma saan aru, et ärikliendil on siis võimalik valida täpselt seda, mida ta soovib, ehk oma vajadustele vastavalt nii-öelda siis... Täpselt nii. Äärmiselt suur paindlikkus on meil jäetud seal. Väga hästi. Aga ütle palun, et miks ma kliendina siis peaksin võtma enda majutusasutusse, hotelli või siis toitlustuskohta selle äritv teenuse? No, kui nüüd öelda seda, mida meile kliendid on tagasisidena öelnud, siis põhiliselt selle tõttu, et Telia äritv on väga hea kvaliteediga. Meilt saab lihtsa vaevaga seadmed. Meie tehnikud tulevad ja panevad need asjad tasuta üle. Seadmed ei pea välja ostma, neid saab üürida. Ehk siis kõik on selline väga mugav ja lihtne. Ja nagu enne mainitud, siis ka paketid ja hinnad on kohandatud siis täpselt ärikliendile sobivaks. Et ma usun, et see on nagu see põhiline argument just Telia kasuks. Räägi palju natuke täpsemalt, et millise suurusega klientidele on see teenus siis mõeldud, et ega nüüd mitte ainult väiksemad kohvikud või siis sellised kontorid, et kas ka suuremad klientid, suuremad majutusasutused, hotellid, spaad võiks olla siis äritv potentsiaalsed klientid? Just täpselt, et kui varasemalt võib-olla me keskendusimegi rohkem nendele klientidele, kellel oli 1-2 ekraani, siis nüüd järjest enam on meie poole pöördunud ja me oleme saanud teenust pakkuda nendele, kellel on ekraan rohkem. Et ühest küljest traditsioonilised hotellid, spaad, kus on sadu tubasid ja sadu ekraane. Meil on täna sinna lahendus olemas, suudame pakkuda telepilti mis tahes kliendi sisevõrgul, aga järjest enam pakume ka lahendusi seal, kus palju ekraane on täiesti uutes innovaatilistes kohtadeks. On siis selleks näiteks mõni suur spordiklubi, on selleks näiteks moodsad kontorid, kus igal korrusel, igas kööginurgas on ekraan. Tänasel päeval suudame me oma telepildi viia kõikjale nii digiboksiga kui siis ka ilma digiboksita lahendusega. Väga hästi. Aga ma tean, et asja on ka äritv-s välja tulnud üks täiesti uus teenus. See on infotv-teenus, et räägi paari sõnaga, mis selle teenusega teha saab? Just, et mõnda aega tagasi me hakkasime märkama seda, et meie kliendid ei vaata mitte ekraanidelt ainult telekanaleid, mida me pakume, vaid nad sageli näitavad seal täiesti oma enda sisu. Kuidas nad selle sisu sinna ekraanile said, see oli alati erinev, kuid meie mõtlesime, et kas me suudame Teliana selle probleemi kliendi jaoks lahendada.
Nüüd oleme me seda teinud, me nimetame seda teenust InfoTV-ks ja see on siis teenus, kus klient laeb oma sisu, on see siis reklaammaterjal või siis on see mingisugune info oma töötajatele, võibolla suvepäevade kohta või millegi muu kohta, laeb selle info pilve keskkonda ja mängib selle info siis läbi Telia digiboksi ja Telia TV lahenduse ette oma klientidele või siis oma kontoris oma töötajatele. Ma saan aru, et see uus võimalus on põhimõtteliselt see, et sa saadki luua siis oma telekanali. Jah, seal kanalil sa saad märkida ära, et millal seda videot näidatakse, millal selle video näitamine lõpetatakse. Saad valida, millistes kohtades, saad anda nendele kohtadele nimetused, koridor, teppihall, direktori kabineit ja selle läbi haldad siis kogu seda oma ekraanide parki. No tundub väga tore uus lisavõimalus olevat klientide jaoks. Aga ma tänan siin selle info eest, mis puudutab äriteveed ja uut teenust infoteveed ja tore, et sa saatesse tulid. Aitäh sulle! Aitäh sulle! Ja järgmine Digitarga saade juba nädala pärast. Kohtumiseni!